Saparo baru perjalanan maimbaulah kawan semoga Adam Jaidin baranti dulu mari kita bermain dah maka rela Jaidin Rupanya buyang Jaidin nanda sadang tabau bana urang bagak kiroe tembo turun urang lapat tembo makan awak mengantuk banta tibo indak bapikir si Jaidin nyolatakkan nasi di bawah rumpulan se Jaidin bermain dah makare itu bana demodakin Oba macam candole permainan nado jo buwe main talen nado jo buwe le main dama nande asik-asik bermain jam 10 mulai main dah jam 1 candonyo hari baru tekanan nasi kakak balun diantarkan bakato Jaidin ke kawannya kawan baranti ambo main dolu buantakan le nasi ke ambo beko diulang main balik cuy itu kato si Jaidin nambah jalan balik pika sawah nasi bajin yang lejon nang suwok cerek bajin yang lejon nang kidah kabajalan bawa ditario nang kasawan nang telita telete nambak kacang memanjek junjung le katalita lalai nambak anggang manjadang gunung dak kalamu antaronyo tibo di sawah masui itu mai Onan mambana buyang Jaidin onde kakak dan akan mola jangan berang kakak jo ambo kae jangan bangi kakak jo awak yo talambe nasi wa antakan makae menjawab si buyang yatim onde yatim nanindak pamberang doka adiknyu kamarikanlah dine nasi itu kakak nanindak nang kaberang nasi nyo ambil dek si yatim nyo bawa duduk kanan taduh angin barambui lunak lambui raso kasero makan di sawah mae buka le cando bungkui nasi satu tabuka bungkui nasi kironyo nasi labasamui gata kasadonyo paniati nantak tabadonyo imbau le adik kanduang inyo Jaidin kamari waang nanindak doyuang manusia anak mi cacak waang si mi cacak wanak sing yang nyarimbu anak mi kata angkam yang hutan buayo dari koi di waang angkatokan bermain-main ambo di sawah koyuang dari pagi ambo di sawah dapet jam 1 nasi yang antakan dapet nasi basamui gata pulo wadik di sinan ditangani